Hola conocedores, de tanto que he visto películas y series he encontrado algo en común. Por mucho que lo visual sea deslumbrante, el impacto no es lo mismo sin dos cosas. 1. La música de fondo y 2. Quizás más importante, los efectos de sonido. Si han visto videos en donde se muestra el detrás de cámaras, se habrán dado cuenta que no andan sonidistas por todos lados recogiendo cada pequeño sonido. De hecho, los micrófonos utilizados en el estudio son principalmente para capturar la voz de los talentos, ya sean actrices o actores. Pero cuando te presentan una escena, no escuchas únicamente sus voces. Es fácil deducir que la música de fondo es grabada en un estudio y añadida en postproducción. Sin embargo, esos pequeños ruidos que en ocasiones pasan desapercibidos son los que terminan de dar la inmersión a cualquier film. Entonces surge la duda, ¿de dónde vienen esos sonidos? Si un caballo está trotando, ¿hay alguien que va corriendo detrás de uno para grabar el sonido de sus cascos? Si un hueso se quiebra, ¿van a la tienda por unos de pollo para quebrarlos frente al micrófono? Por supuesto que no, eso fuera ilógico. Para obtener esos efectos, usan vegetales. ¿No me crees? Solo espérame un momento y luego te muestro pequeños ejemplos. Antes que nada, debes saber que el nombre de esos sonidos son los efectos de sala, también conocidos por su denominación en inglés como efectos Foley. Estos buscan recrear los sonidos que no fueron obtenidos en la grabación de una escena. Gracias a las mejoras en los equipos de sonido, los artistas de Foley se pueden dar el gusto añadiendo cada mínimo efecto que crean necesario para mejorar la experiencia. Todo con el objetivo de hacer sentir más real esa escena que vemos. Agregan de todo, desde la textura del suelo por donde pasan los protagonistas, hasta los ruidos que hacen cuando tocan un objeto. Las personas que trabajan haciendo estos efectos son las encargadas de darle vida a los seres que no existen en la realidad, o que sí existieron, pero ya se encuentran extintos. Todo esto lo logran mediante la combinación de algunos sonidos animales. En ocasiones también les modulan el tono a ciertas voces humanas, como por ejemplo, You hold these over your vocal cords and move your lips, like this. All aboard, all aboard, all aboard. Let's go. Directivo, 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 directivo. Además, los artistas se encargan de agregar el efecto necesario para enfatizar una sensación. Esto es muy utilizado en las películas de miedo, ya que buscan perturbar al subconsciente del espectador con ruidos molestos, como el siseo de una serpiente o el batir de alas de algún insecto. Mediante estos sonidos, la audiencia está más atenta a lo que suceda en el film y, de cierta manera, se vuelve más vulnerable para los típicos sustos por sorpresa o jump scare. Como datos interesantes, a estos efectos se les llama Foley por Jack Donovan Foley, a quien se le atribuye la invención del método para añadir sonidos al compás de la cinta. Este método se trasladó de los dramas emitidos en las radios a las primeras películas que tenían sonido. Para Star Wars se tuvieron que crear más de 800 sonidos, siendo el más popular el del sable láser. Que fue creado básicamente juntando el hum de un antiguo proyector y el zumbido de una tele.
Hoy sí, les mostraré cómo sacan otros sonidos. Unos guantes con clips son los pasos de un perro. Para el aleteo de un ave, usan un plumero. El clásico galope de un caballo es creado con 2 mitades de coco. Si fuera lluvia sobre un sombrero, solo es de tirarle agua a una bota. Para un efecto de ultrasonido, pueden usar electricidad sobre unas uvas. Un golpe equivale a tirar un par de revistas. Una cerradura pasa a ser un arma. O, si quieres un láser, solo haz lo siguiente. Cabe destacar que los mayores beneficiados de dichos efectos son los dibujos animados y los videojuegos. Ah, y los huesos son casi siempre apio. O si no, morder un pedazo de pasta cruda te dará el mismo efecto. ¿Y a ti? ¿Te gustaría trabajar haciendo esto? ¿O preferirías algo menos ruidoso? Cuéntame, me gustaría saber. Hasta la próxima, conocedores.